Kore ke uhufanga I e ngahi whatapu kotoa pe o tonu ke whatapua I he pongipongini ki mua I he tau polokalama. Kai tā mo o koe whainga maari koe ni. Ke whakahoko atua I a polokalama koe I a pēsi o ku iloa koe hunuaki na a lalafu. Ko kuhingoa ko policy nawa me I Salt Lake City Utah pe ko whitai taile ki mo tolu hono kotoa. O ku mo mea mai ki he tau polokalama ko ia o e aho ni. Kai maa foki aki mo tolu te mo toki mai ngahi whainga maarie. Ke mo mata I ai e tau polokalama ko e ni. I ho ngahi whainga maarie. Watai pe whakamalo ka tiki mo tolu. Ko hui ngā koe ngahi whakamatala mai ngahi feedback I kotoa pe ko mo o mai. I he polokalama takitaha. O ko foki o lau aho mo ngahi feedback o mai I he ngahi polokalama takitaha ke usio pe koe haha mea utotonu ke whakarerei I he tau polokalama. Pe ko atai pe mo whakamalo ka teki mo tolu ko mo hanga share mo wahe e polokalama koe ni I he ngahi tawhaaki kehi ngahi tapa kehi. O mamani koe hui ngā koe whakaanaua koe ia ke tau inasi te tau I hono ako koe ia koe whawhala. Ko kore ke lau maare ke ne hanga tāpui ki nāu I he pongpongini mea si I nā ako teu ke lawa ke whakahoko ia pia o atu ia I he lau maare lelei I he lau maare tutonu I he lau maare o whiawhia pia lava ke tokoni a ke te koe I he o ako pia moho ki whamiri. Ko ia I he ene pehe, te tau alurewa ki he tau laukonga ko ia I he ahoni. Aia koe laukonga I he ahoni, o ki he tohi a HOSEA, wahe uluaki, ki he wahe hono no, pia moe wahe honga fulu, ke wahe hono tahawha, me tohi koe a SIOELI, ai wahe pia tolu, wahe uraki, ua, pia moe tolu. Pia ko mai rewa e he laukonga o e pongpongi ni, pe koe wike ni, ha te whitoi whakakaukau, pe ko ha te whitoi mooni, aia ko ne hanga whakakāpui, pe ko ne hanga e o whakaluku fuai, ai utohi ko ia ku tau rau I he wikendi. Aia ko hono te whito o ku pehe, te ofa ma ata Kiate Kinautolu. Pea koe talanoa ene ki he ofa ko ia ku mao e sihova koe o tua oi fuakawa motua. I he taimi koe ni o HOSEA mo SIOELI. O hange pe ia koe ofa o ku ne mao I he ahoni. Kia te koe pea mau. Pea ko o mai rewa ai whakatātā koe ni oku o atu. I ho o ki ho o mamata I he pongpongi ni haongo mātua maari. Pea koe tohi koe ia a HOSEA. Ko ngawe aki ai whakatātā pe koe simili, pe koe metafoa koe ia o e nofo maari ke ne hanga o whakamahinoi ki a koe pe a moau ai mahu inga koe ia o e ta ngahi fuakawa o ku ta whai pe a moe o tua o hange koe ia nai whakahoko e isileri I he kuonga ki mo au. O ko roto peke tau lawe ki he totaha koe ni ko HOSEA. Ko HOSEA na e uiui ia ke ne hoko koe palofita ki he pureanga toke lau. Aia na e iloa koe pureanga isileri. Aia na e iai e whahinga ko ia e toko hongo fulu. Me hako ko ia toko tahaua. O e whanau ko ia a se kope na e riu hono hingoa ko isileri. Pea mei koe konga e utohi koe ni a
HOSEA, o ku mimi na e whakamā opo ia, i he whakaosi ko ia, ai tui mo e pure ko ia, a selo po ame ko hono wa. O ku iloa rewa a HOSEA, mo e kaupalofita kehe e toko tahataha. O ku iloa Kinautolu ko e kaupalofita iki. O ku iai foki mo e kaupalofita lalahi. Pea i he tohi tapu whakahepelu, o ku whakataha i kotoa ai kaupalofita i iki e toko taha ua ko ni ku iloa ko e kaupalofita e toko taha ua, ki ha tohi pe ia e taha. Ka temi koe na i liwa i koe a tohi tapu whakakariki, peko Septuagint. Na e nahona toria vahe ai kaupalofita i iki e toko taha ua koe ni, ki he tohi kehe e taha ua. O kui kaifo ke uhinga ke pehe o ku ui Kinautolu ko e kaupalofita i iki, ke pehe o kui kai ki e nau mahu inga Kinautolu ia, pia ku mahu inga ange tokua, ai ngau e whakapalofita, ai ni ihi ko ia ku iloa ko e kaupalofita lalahi, ai ako Seremaia, ko Isaia, ko Iskeli. O ku hinga hono ui Kinautolu ko e kaupalofita i iki, pea mehe loroa mo e lahi ko ia o e mea na nauhanga hiki mo whakamā opo, i he tohi. Ka pau te tau sio ke tohi ko ia a SIOELI, ko whewahea o tolpe ia. Ko tau sio ke tohi a HOSEA, whewahea o taha whāpa, koe ka whewahea o ku lalahi. O ku makatu unga ai a hono ui Kinautolu, ko e kaupalofita i iki. Pea hoko atu e tau, whamatala ko ia ki he tau. Pio ka lafi ko ia o HOSEA. Ai kun pehe ngari na e mo ui a HOSEA, e he waha tau ko ia o e fitu ngeau ono fitu, ki he tau ono ngeau walu ono ki mua, pea aloi mai ko ia a kalaisi. E he tawakai i ko ia ai tau whakahistoria ko ni, pe ko e taimi laini ko ia o tau tala noa ki a he pongpongini. O kulau ke tau sio ai, na e kapa pe ka pui pe ave popula e he pure anga isileri, e he pure anga asiria, more, ai pure anga isileri, i he tau fitu ngea ua fitu ngea ua taha ki mua pa toki alo i ko ia o kalaisi. Ai koe taimia koe ni o kurolotonga mo ui ai, ai tō taha koe ni ko HOSEA. Ka hoka atu e whamatala koe ia pio ka lafi. Pehe to kua koe taimi ko e ni o selo poame ko ni koe ua. Koe taimi ia na e tuu maari au pito ai pure anga isileri pe whahinga koe e toko hofulu. Ne kamata ke nau to e hanga whakalahi atu a ngahi kau a whanua ko ia ke whakakau mai ngahi kolo mga whanua ke he aia te nau hanga o pure i. Pehe taimi ko ia topulaki ko ia e nau ngahi koloa. Pehe taimi koe na nau whanongo ai koe ke whakatokanga koe na e whai e he palofita ko HOSEA. Pea nau sio nau tolu ia ki he kaha u mo e loro tonga mo e kaha u. O kui kai ki ha pure anga mālohi whē ia i he pure anga motu a i he taimi koe ni. Koe na kai te nau tui nau tolu pe whie whanongo, pea na nau ongo ngataa, pea na nau te ringa veri, ke he ngahi whakamatala mo e whakatokanga ko ia na e whai e HOSEA. Iho nau ata mai na nau pe. E anga whē ai hoko, ai mea koe ni utala noa ki ai tangata koe ni. I he taimi tatau pe, na e whakautu e nau lotu ko ia ki he otua tamapua ko ia o peari. I kai ke ngata ai kana nau situa pa nau tae tokanga, pe kai ke nau hanga tokanga i pea tauhi ai masiva, pea mo i toku hausia. Ko e taimia ko e ni, ai no tau tala noa ki ai, i historia ko ia o pure anga isileri, ko e taimia na e whai e whakatokanga mo e rea mālohi ko ia, na e whai e HOSEA. Hoko atu e tau whamatala. O ko pehe ko HOSEA, na e ngāue whokia ki he pure anga ko ia whakatoke lau. Ko Isaia ia na i he pure anga whakatonga ia pe whakasaute a Isaia. Pea koe kautangata ia na nau ngāue whakataha a ia ko HOSEA, Isaia, Amosi, Siona mo Maika.
Ka pau te tauhanga whakatokanga i he kaupalofita koe ni, mo e anga koe e tau wako e whakawa motua. Te tauhanga i lo i ai koe taimi pe koe au whakawa whiofi ai ke whakahoko. E o tuaha ane tautea aia na e kikite e he kaupalofita ki mua. Ka matareo ke hanga ho tua o ui mai e kaupalofita ai o i kai ke toko tahape, kai toko lahi. Pea wahe i Kinautolu ke ngahi wheitu o keke. Ko hinga ke toi ongo atu, pe toi whakalahi atu aere o koia o e whakatokanga ki he ene whanau. Ka pau te tauhanga whakatotolo historia o i whakawa motua. Ko e whaunga ngā ua ia o ko ngāwe aki e sihova koe otua. Ke whakawhe i koe pēr moau, i he taimi koe ia o ko kamata ke ta mahehei atu ai, kamata ke ta hehema atu ai, pēr mehe ongonga relei, ke ta toi whoki mai Kiate ia. Hoko atu e tau pio kalafi ko ia o HOSEA, o ko pehe ai. Ko tohi ko ia a HOSEA, o ku iai a ngahi tala noa whakatātā. Pea mo e ngahi simili, ko e ngahi whakailonga. O ku hanga e o tua o ngawe aki. Ai o ko tala noa whakatātā, o ku ne to'o mai i he tohi ko ia a HOSEA, ko ne o mai ko ia ai fuakawa o e nofo mari. I he wahaa o e tangata pea mo e whewhine. Pea mo e ngahi palo mesi, mo e ngahi mea o totonu ke na whai ki a Kinaua. I hona wahaa ko ia ko e huse pāniti mo e waifi. Mo mea e hoko i he taimi e situ ai pe whai angahalai hataha i a Kinaua o makatuunga ai hamo vete. Pe veteki ai, ai hai ko ia o e nofo mari ko ia o kutaanga maheni kai. Pa ne hanga rewa ngawe aki ia, o ne hanga whakatātā ia, asihoma koe otua, o pehe na e mari tokua ia mo Isileri. Na e hoko ai kakai o Isileri, ko hono hoa tokua pe koe pure anga Isileri. Pe ne makatuunga, ai mea koia na e hoko e fo i nofo mari ko pe koe fo i hai koia, o i kai makatuunga ia meiha sihova koe otua. Kai makatuunga ia mehe situa. A Isileri o toi kumi ke ngahi otua kehe, pe mehe otua mo oi. Koe ngahi tala noa whakatātā ia o kuta wako ai i he tohi koia a HOSEA. Koutu i e tokoni ki i pio ka alafi koe ni, pe koe ki i whamatala whakahistoria koe ni, ke toi mahinoangi a tohi a HOSEA, ai aku tau toi whoki tau tolu ia ki taimi. Ki mua, o hange koe ia i taimi na tau tala noa ai ki he palofita ko Isaia. Te ulawe le haino whikaaki mo e palofita ko ia ko SIOELI. O kui kai ke tatau, pe whakakaukau tatau pe loto taha. Ai whakakaukau ko ia e kau skola, pe koe kau tangata ilo folofola. I he taimi ko ia na e mo ui ai ai palofita ko SIOELI. Pe he e hani na i mua a SIOELI ia a mosi mo HOSEA. Pea peherewa e ni ihia, na e ki mua a mosia ia Isaia. Pea ko e uhinga ku whaingata ai hono whakotuu hata, pe ko hataimi laine ki a palofita ko ni ko SIOELI, he kui kai ke tala noa SIOELI a whikau aki mohanga ai tui. Na e tui i Isileri pe ko siuta i he taimi na e hoko ai ko e palofita. Ko no uhinga ia ku whaingata ai hono whakotuu. Hangahi tau pe ko hatau ke he ngāu e whakapalofita ko ia a SIOELI. Ka neongo ia, o ko mai e SIOELI ai ngahi kikite o whekau aki pia mo e taimi koni o koe pia moau. I hene pehe mahu inga au pito e tahanga aka mo whakatotolo a tohi a HOSEA a SIOELI o hange ko mea nā kulawe ki a nei ki moa o ku whiunga pia mo whiwahe e tolu. Ko e ki tala noa ia whikau aki pia mo tangata ko ia ko SIOELI. Te tamlawa rewe ki tau hanga wahe ai tohi ko ia a HOSEA. Ki ha wahe la lahi e tolu.
Aia koe konga uluaki, koe wahe uluaki ki he wahe honotolu. Aia he wahe uluaki ki he wahe honotolu, na e whekau i e sihova a HOSEA, ke Māori. Pea whiri rewa e HOSEA ai whiwhine ko kōmela, ko e whiwhine na e whaianga hala, ke na Māori. Pe te uai i he rea mahino ngō fuange, tapuange mo e tau whetala noa aki, ko ha whiwhine na e larekene. Pea hiri e na Māori, na e toe alua kōmela, e toe si aki e kōmela ia, a HOSEA. Toi alu ia kumi ki hakakai kehe. Na e ngawe aki e he otua ai Māori ko eni a HOSEA mo kōmela ke whakatātai aki a ene kāinga mo ne whehokotaki pe whetuutaki ko ia mo Israeli. Ko whaianga hala a Israeli ai au taupehe koe Māori pe koe waifi ia ki he otua ai a koe huse pāni tia. Pea koe ne kumi ki hono ngahi ofa anga kehe, pe koe ngahi otua kehe. Ai au whakaha ia i he nau lotu ki he ngahi otua tamapua. O toi he wahe urua ki foki ai wahe tolu ai whakamatala koe ni. Heri ne whakamatalai ai ngahi tautea e hoko ki Israeli ai a koe waifi ia o e otua. He ne maumau i koia a ena fuakawa, na e toi alo ofa ai otua o whakawhe i Kinautolu a Israeli. O whakawhe i Kinautolu ke nau whakatomala pea toi whoki mai ke nau ngahi fuakawa ko ia pea moe otua. I HOSEA wahe whā ki he wahe ono, na ae hanga e Israeli, pe na e whakatare i pe situa a Israeli, pa ne hanga tukuange ae ilo mo e poto na anau mau mei he otua. Ka nau whakahoko hangahi mau fono, ma ngahi whaianga halalalahi. Pe au whakatokanga a HOSEA, he ngahi rea na ane whai ka te Kinautolu, ke nau whoki ki he otua. I HOSEA wahe fitu ke wahe hono tahawha, na e whakaha e he otua ki he ne palofita ko HOSEA, ai whaunga koia tene hanga o tautea i aki a Israeli pe koe pureanga koia i he toke lau, koe uhi koe nunua ia, mo e ola ia, o e nau whaianga hala. Une toi whakaha whoki i he ngahi wahe koe ni, a ene alo ofa, ene mesi, mo ene anga ofa. O ne pehe, tene whakamanatui a pe tene toi manatui a Nautolu, pe o mai ki Nautolu mei ispite, o hange koe koe ngai rea soni na tau whai ki mua. Na te hanga e o tua whakamanatui ange ki he kāinga koe ni. Talaku hanga o mai mo tolu mei ispite, me he kamataanga o au ki he ahoni, mo kei situa pe mea te au. Koe wahe lalahi ia e tolu te taulawa ke whakaao ngai, he tau wako ko ia, ai tohi ko ia a HOSEA. Koutui ki mua ke tau lawe ko ia ki he laukonga o e wikeni, o ku mahu inga puto ke tau tala noa ki he uhinga ko ia o e ngahi hingoa te tau lawe ki ai i he pongpongini. Me hange koe mea tau wha tala noa ki ai ki mua, o ku mahu inga au pito pe na e mahu inga au pito i he society. Pe koe nofo whakawhamiri pe whakasociety ko ia, whakasociare ko ia, ai kau Israeli i he kuanga ki mua, ai mea koe hingoa. Nei kai ke whakahingoa noa ia pe e nau whanau. Tai me nihi u tala mai e he otua ia, e he tala noa ko ia moe ako ku tau whai, ai hingoa ke whakahingoa aki. Ai ngahi whanau e nihi na atau wako ki ai. Pea tai me niho hange ko ia ko e tau nofo whakatonga.
o hoko ia koe tala tuku whakaholo, ke tauhanga whakahingoa e tau whanau, ke he ngā hingoa o hani ihi, e whamiri ko ia ku tau hao mei ai, pe koe hingoa na e to'o me whorofora, pe koe hingoa a mea na e hoko ki he whamiri, hange koe ni, ko au ko wai ku ki i hui ki whiwhineu toko taha mātea pe. Pe na whakahingoa ia ko Natalia. O kui kai kia hingoa iho mau whamiri, pe ka whamiri oi hoa, pe ko hingoa whakatonga o hingoa Natalia. Ka nei uhinga i fo i hingoa ia, ke whakamanatu i kia te au pe mo kariola. Ai uhinga na e mauai e makuata, mo e mangofua ko ia ke manofu i he whanua koe ni ko Amerika. Nei makatuunga ia ka hongo mātua i tāri. E ko hongo mātua i tāri koe ni, koe tangata ko Lopeti Luriani, koe whiwhine ko Dolores Luriani. Koe tangata me i tāri, koe whiwhine me New Hampshire, New England. Nā nofo naua i Palos Verdes i California. Pea nā mga aue ki he ongo mātua koe ni, ngau e whakasewaniti kia ki naua. Kai makatu unga ai, hano whakaaonga i ai lau a immigration ni i he taimi koe ia, ki hanga he ongo mātua o whaire e manofo e makuata i he whanua koe ni. Pe he taimi koe ia na e mau ai pe au sia tau mua koe ia, pa mahiki me ongo mātua koe ni, pe mau koe maki o whiwhine, na whaire wa kore ki he ongo mātua koe ni. Pe ele lei pe ke whakahingoa, he maki uhiki whiwhine koe ni ko Natalia. Ke whakamanatui ki au pia mohoku hoa, ai alo ofa, ai mesi, pia honga ia ki homaroto, ai ongo mātua koe ni. Pia tuku whakaholo ia i he whamiri whisi inaua, ai hingoa koe Natalia. Ke aruhake ai to'u tangata mo e to'u tangata. Pe awana a ngalo ia te Kinautolu, ai mahu inga, o e ki i whamiri koe ni, ki he mau mo ui i he taimi koe ia, mo e lolo tō ngani, mo e ngahi lelei te mau e hoku hako i he kahao. Pena au lewa e huki koe ni o ngā ue whakawhaiwhikau ki Houston i Texas. Pe he taimi na e whaere i ai tapo ange mo e tau whitano a ki hoku moko puna whika ni mā koe tamasi. Aia koe tamasi e hoku whoha mohono hoa. Na e kore angerewa e hoa ko ia o hoku whoha ki homaki uhiki ko ni aia ko hono tua whiwhine ia. Ke ne hanga whakahingoa ai ki tamasi ko ni. Pana hanga rewa e hoku ki uhiki whiwhine ko ni o whakahingoa. Hoku mokopuna whika ni mai ki tamasi ko ni ko Houston, Bishop, Whisi Inaua. Ko e uhinga tokua o e hingoa ko e ni e atamai mo e roto ko ia o maki huiki whiwhini ko e ni. Ke whakamanatui ki he tamasi ko e ni, ko e wheitu ueni nai alu ai whine mui ko e ni o ngā ue whakawhaiwhikau taimi kakato ki ai. I he mahina e taha wāru. Ke malanga i aki ai rongo lelei ko ia o sisu kalasi. Pei kai ke ngata hano whakahingoa ko Houston ni. Kai to hingoa loto aki ai piso pe. He kono hinga na ku mao e whainga maari ke whaka eke. Ai ofi fine ko ni ai aku haha molofia ia ke mao e he kau piso pe. Pe oku whiunga mo tau. Ke alo hoko koe whakawhawhonga o e eiki ke kāinga ko ia i Houston. E kai ke ngātai, e hiri koe ni ngā whikau pe hene whoki mai, nā haku ke i hoko pe, ko ene piso pe. Nā kuhanga e hingoa ko ia. O ai ke mahino ke heki mokopuna whika nima koe ni. Pa moki nau tolu ko toa pe hono ngahi kau ngā mea. Mo e whamiri te nau whanongoa ai fo i hingoa koe ni. O tala atu a hono uhinga. O ku pehe tohu pe ai mahu inga ko ia. Ke tau lawe whikau aki mo ngahi hingoa ko ia.
o e kakai o te tau whetala no aki ki ai i he tohi ko ia a HOSEA. Ko hingoa ko ia ko e HOSEA, pe ko e HOSEA, a hingoa ko e ni HOSEA, o ku hinga ia ko e whakamo ui. Pe he refa Pitania ko e salvation. O ku hau ia me he aka i rea, o ku tatau pa me fo i rea ko e so siua. Aia ko e whakamo ui. Aia ko e rea tatau pia, ku hau mea hingoa ko ia o e eiki ko sisu kalaisi, ai alo e otua, ko so siua, pe he rea whaka kariki ko sisu kalaisi. Ka koe hingoa ia o HOSEA. Ko hinga fuke koe palo fita eni, koe ne te fito i ngā ue ko hono whatongia, ke ne hanga tokua i he ngai whatokanga tene whai, e ne ngau ake a wholofola ai otua, ke whakamo ui ai pore anga isileri, me he fu tauwha mamahi mo whakatu tāmaki, aia koe ua mana ke hoko nau Kiate Kinautolu me he pore anga āseria. Koe mari ko ia o HOSEA, a whiwhine ko ia ko kōmela. O ku hinga fo i rea ia koe kakato. Ko lava, pe koe completion i he lefa Britannia. Hange koe fo i matai fika koe ni koe fitu. Ko ha mea, ko ha ngāue ko lava, ko ha ngāue ko kakato. Hange koe ana hangai o tua o ngāu he mamani, e he aho e fitu. Aho e ono, aho no fitu na ane mālolo ai, he kua kakato a ene ngāwe. Pena whakahingoa ka kōmela ai hingoa ko eni, ke whakahai ki isileri, kua kakato aho o mō whai angala. Kua mō wao mai e nia ki he ene teu ke whakahoko e he otua, a ene tuutu ni mo ene tautea ke teki mōtoro, he kua kakato aho mō whai angala. E hoko atu e tau tānoa ki he ngahi hingoa te tau lawe ki ai i he aho ni. Ko hingoa ko ia uraki whoha ko ia o HOSEA mo kōmela, kono hingoa ko SIOELI. Pe ko hono ai ko ia e taha i hono whakarea, ko hanga e he otua o whakamo vete a Israel. E kai koe me ea na e hoko, i he tao fitungia ua taha pisi, e taimi ko ia na e laka mai ai e kau asiria, na nau hanga o ave ai pure anga Isileri. Ai ko nau kolomu ana i Samaria. Pa nau ave pure anga Isileri o whakamo vete ki he noa te pe koe toke lau. O i kai ke toi i loi, pe kui nau i whia. I kai ke i loi koe pe amuau, ka awhio i le rei pe e o tua ia, ai wheitu o koe ia, o ku nau i ai. Koe o hinga e fo i rea koe, pe koe fo hingoa koe SIOELI. Ke whakamahi no i ki Israeli, ka pau te mou hoko atu. I he hala koe na o ku mou whai whanonga ai. Ko ho mou iku anga, te uhanga whakamowete i ki moto. Pa te ungawe aki ai pure anga asiria, ke whakahoko aki, a e ku tautea ko ia o amanaki, ke whakahoko ka te ki moto. Hoko atu e tau tala noa. Ko hingoa ko ia ene uraki o whewhine, ko lo luhama. Ka uhinga e so i rea ko ia, ko e lo, ko e ikai. Ko e luhama, ko e alo ofa. Talange ehe o tua ki Israeli. Ko e tami ko ia ku kakato ai ho mo whai anga hala. O ku ikai ke to iai ha aku manawa ofa aku. Pe ko ha aku ofa aku. Pe ko ha aku alo ofa aku. Pe ko ha aku mesi aku. Pe te utoe anga ofa atu au ki a teki motoro. Ko mo wa motoro e ki fo i poini
pe koe fo i tuunga o e mo'ui, he kai ki utoe o atu e au, angahi mea ko ia o ko talanoa ko ia ki ai. Nei e rea na e whai e o ta uktof. Koe tō taha koe ni, koe taha ia kau apostolo, i e sea sisu klaisi o kau mane haki moini. Oku iloa ai tangata koe ni, he koe tangata ia na e pailate. Koe ni ngāua ia na e whai i he tau, koe ni ngāua ia na e whai ko ia i he ngai whakasivire, ke mawai e ne mo'ui koe pailate. Pena e talanoa rewa tangata koe ni o pehe. Oku whainga taa mau pē ki he kau pailate ke nau mapei, a e nau wholau laula wakapuna ko ia e he waha o hangahi kontineniti pe koha wholau wakapuna loloa i he ea i ha houa taha ua pe toe lahi ane. Pene pehe rewa, e kai ke toe kehe ia, moha wholau wakapuna o te kolose wakapuna i he ngahi o seni o e tahi, i ha taimi loloa pehe. Pene pehe ko uhinga o ku whainga taai, he ku pau ke hanga e he pailate o manatui. O ku iai ai fo i poini, pe koe fo i taimi i he wholau wakapuna. Me he mala e wakapuna ko ia na e mawahe mea e wakapuna, e au kia e wakapuna, pe a ka hoko ha mea, e toi lava pe wakapuna e ke toi foki le leipe, o toe au pe ki he mala e nai hau mei ai i he toenga pensini ko ia o he wakapuna. Ka koe taimi pe koe e kolosia e wakapuna i he fo i poini ko ia. O ku pehe rewa e he tangata ia ko ni. Ka uraki poini, o ku ne pehe, koe poini o e toe foki le lei, pe koe foki hao ki he feitu una nau hau mei ai. Koe ne whakalaka pe anai, o ku pehere wa he tangata pailate koe ni. Koe poini o ikai ke toi whai ha foki. He kono hinga ka pau te ke foki mai koe, te ke tō koe waha. He kai te ke toi au koe ki he wheitu nā ki hau me. Koe whainga whakapoto mo wheitu le lei taha pe te ke whainga ki ai, koe wheitu koe ia o tau mua ki ai. Aho o wholau. Nā pehe fo ke Spencer W. Kimpole he tohi ko ia koe mana o e whakamore more. I he taimi ko ia tau mamiri ai pia mo setane, pia mo e te volo. O kuia e taimi he tau mamiri mo ia, o tau wa o tau tolua ki he tuunga pe koe poini. O kui kai ke tau toe lava tau tolua foki. O spasi tau tolua me fo i poini koe, o e foki koe, ki he maruanga ko ia o e family mo api. Hange koe ni nane pehe, whataatanu e no mai. Hange koe ni ka pai aluha ki whine moi ma ki talavoa nā wahana teiti. Pana aluhe mea rea. O se teiti, pana alu toko ua nawa ki ha wheitu o maunga noa. O na taua e mea rea toko ua pe. Pehe rewa e he palofita koe ni. I he taimi koe te ke mamiri ai mo e whiri, i he wheitu o maunga noa koe ni. O kua uia ki ha poini pe kua tuunga, o kui kai te ke toe lava koe. Ke mapure pe matuaki. E ngahi ahi koe ia asetane. Pea ke tōre mai. He kai te o atu ha tala noa me he oi kumo oia ako. Ka o si hoko ia. E mo oi koe na ako. Ko whakamoni i au, a mea ku tala noa ki ai. Ai o tangata koe ni. O ku uhinga ki ai, ai fwoi tala noa koe ni, ko hingoa koe ia koe lo lohama. Ko pasia isleri hia. Me he fwoi laine pe koe poini koe ia. Kai toi lava he o tua ai ke whaiha mea. Hoko atu e whamatala koe ke hingoa hoko. Pehe koe lou a mi. Aia koe whoha ia. Hange koe mea koe nāku tala noa ki ane nai. Koe lou, koe ikai. Koe ami, koe kakai. Koutui koe tautea, whakaosia, nai oange koe sioma.
Ka pau te mau ke I hoko atu ai pe. Hei kai ki utoi ui e a uia ki Kinautolu ko e ku kakai make. Hei kai te utoi ui e a uia a ki Kinautolu ko e ku kakai whiri. Ke whakahoko ai ai ngahi tala ofa mo ngahi tāpua ki whakaepalame. He kua ke situ a koe pe mea te hau. Ka pati tauhanga whatonga e tala noa koe ne tohi a HOSEA pe whakatātā I ke nofo mari. O koe ia taimi e hanga e hotua ori aki ai koe pia mua. Pe situ ai pia me te koe pia mua. Me fuakawa uta whai pia mua ia. Koe taimi kotoa pe ka pati ta hanga whatoto I pe ana la sioi. E ngai tala noa utau whai mo eta mo ui whakafoi tui mo eta nofa whamiri. Ko taua pe o kuta mawahe pia mehe. Fuakawa koe ta whai mo otua. Peko hunga kuta mawahe ai. He kuta whai e ki taua ngai whai anga hala. O makatu ngai e taongo I koe ki ta whiunga. Ke ta toi nofo I hono ao. Pea tauhi ngai fuakawa ko ia o kuta whai. Ka koe ngahi hingoa ia. Te tau tala noa kia he ahoni. Mo ne mahu inga ko ia. Ke tau tala noa ki he tohi ko ia a HOSEA. O ko mai rewa ki tau tolu e he tau tala noa I he ahoni. Ki he te whito I mo oni uluaki ko ia. O e laukonga o e ahoni. Pika te whito I whakakaukau hono uluaki o ko pehe. O ku whaka whei mao pe ki tau tolu e he eiki. Ke tau whoki mai pe whoki ange Kiate. Pe taimi koe te ke ako ai a tohi HOSEA. Wahe uluaki, ua, pea moe tolu. Pea moe wahe hono tāwha. O ku whakawae I he ngahi wahe koe ni, ai te whito I toka te rine ko ia, ma te whito I whakakaukau, peka te whito I mooni ko ia, o ku tau tala noa ko ia ki ai. He ene pehe rewa, o ku mahu inga rewa ke tau tala noa, o whikau aki, pea mohono whikau I ko ia, o HOSEA, ke mari mo whiwhine ko ni ko komela. Ko tui e mahoinga pe ke tau lau ai wahe uruaki, hange kou tau wanga maheni ki ai, pea tau lau pe mo ngahi wahe kehe ai au, whia mau ke tau tala noa ki ai I pongpongi ni, pea kou tui ko ene kakato pe ai ngahi wahe ko ia, mo e tau taimi, o whatatau ke tau taimi, pa kou tui o whiunga rewa e tau pokala maa ki he pongpongi ene. Ko e te tau alu ke tohi ko ia ai palofita ko HOSEA. He vesi uraki ku pehe. Na e hoko ai wholofola a sihova ki a HOSEA. Ko e foha o peri. I he ngahi aho o usia, mo soatame, mo ahasi, mo hese kaia, ko e ngahi tui o siuta. O mai rewa e HOSEA ia, ai nihi o e ngahi tui ko ia I he pure anga whakatonga o siuta. I he taimi koe nā ne hoko ai koe palofita, I he ngahi aho o se lo poami, koe foha o soasi, koe tui o Isileli. Hange koe nā tau lawe ki ai. Nā ngāue whakapalofita a HOSEA ia, ki he pure anga whakatoke lau, aia nā I loa ko Isileli. Pea hoko a te whamatala ko ia a vesi honoa. Kono ka mataanga o wholofola a sihova ki a HOSEA, pea nā I pehe sihova ki a HOSEA, alu o omi ki a te koe, ha unoho, me he awaki mo e whanau ai awaki. He kua kai e he whonua ai awaki lahi o nau mahui me ia sihova.
Pea ne aluia o ne omi a komela, koe ofefine o tipi lemi. Pea na e tu ia mo whanau ia tamatangata Kiate ia. Koe fo i whekau ia na e oange koe e sihova ki a HOSEA. Whe mau e sihova HOSEA ia ke kumi hamari. Koe mea koe ku ngari kehe ai e fo i whekau koe ni ia. Koe wheitu pe koe kulupu pe koe whaahinga kakai whiwhine koe ia o whie mau ke kumi mei ai hono mari. Pe hange koe mea nā whakatapu ane nai ke tau ngāki pe ngahi rea ngofu. O hange pe ngāki e wholwhola. O peke o mai ha whiwhine whi awaki. Ha whiwhine whai anga hala. Ha whiwhine uki kai ke anga maa. O ku whehu ia e he tokolahi. Ai uhinga o i fo i wesi koe ni nā tau lau. Ka tuku mua ke tau alu ke whakamatala ko ia ai kau tangata skola. Pe koe kau tangata ilo wholofola. O whekau aki pea moe wesi koe ni. O unau whakotuu mai hafo i whakakau e nima. O whekau aki pea moe wesi ko e ni. Pea te uhanga o atu angai fo i whakakau e nima ko ia. Uluaki, unau pehe e he ni ihi o i kau skola. Na e whekau i e sihova a HOSEA ke mari mo whiwhine angahala ko e ni. Ko hono uhi ngā ke ne hanga whakamahi noi. Pea hoko ai mari ko ni ko hare soni. Ke ui aki pea mau aki ai tokanga ko ia a Isileri. O whekau aki moe nau ngahi fuakawa moe otua. Moe tuunga whaianga hala ko ia o ku nau iai. E he taimene. Koe tu ia ai ni ihi o e kau skola. O koe lewa ni ihi o ku nau tui o pehe. Koe tala noa ia ko e ni ai mari ko ni a HOSEA. Ko ha misi pe ia pe ko ha visione na e oange ki a HOSEA. Pehe e nau tau tokua nei kai ki hawhiwhine whai anga hala ia. Pehe kai ki ai hamari ia. Pehe e nau tolu ia koe uhinga pēna kōrea ngai ka HOSEA. Pehe uiui ia ki he lakanga whakapalo whita o hange tokua ko ia koe huse pāniti. Ki he tuunga ko ia na iai a Isileri whai anga hala. Hange tokua koe tuunga na iai waifi pe koko mela. Koe whakakaukau ia ta. Koe whakakaukau hono tolu pe he. Mo oni pe ia na e mari a HOSEA mo whiwhine kon koko mela. Ka ko whiwhine le lei pe a koko mela ia. Pene toki hanga ia li aki a HOSEA. Pe a alo ia o whaianga hala. O kau whakataha mo e kakai ko ia. Isileri i he taimi koe ni, i he ngahi lotu ko ia ki he otua ko ia o peari. Ai ku nau peherewa e nau toluia. Na e mari pe HOSEA, na e anga le leipe, pe koe whiwhine le leipe a ko mela ia. Na kai ke pehe ia ko whiwhine na e whai anga hala. Pehe na toki hoko ai whai anga hala ia ko e ni. E he konga ki mui ko ia o e nofo mari a HOSEA pea mo komela. I te whitoi whakakaukau pe koe laini whakakaukau hono whaa. O ku pehe e nau toluia. Ko komela ene kai ko whiwhine na e whai anga hala. Ka ko whiwhine ia na ane tui pe ane whakahoko
whakaaho ai lotu whakapehari. Pehene pehe rewa, na e hoko rewa a ko mela ia, ko whiwhine na e whai anga hala, pe koe anga hala, pe nei kai ke whiunga ai tuunga whakalau maari e ko ia, na e iai a ko mela. Koe whakakau whakaosi rewa oku pehe ia. Aia ka whamatala koe niu whaia he tangata skola iloa koe a ko Speri. Aia na ane pehe ia. Na e maria HOSEA ia o hange koe whamatala koe ia ai whola. Pena hanga ehe o tua o wiwi ia HOSEA ke ne to'o hawhiwhine whai anga hala ke hoko ko hono mari, ke ne hanga whakafofongai ai ngā ue whakapalo whita ko ia a HOSEA, aia ko ne ngā whakapalo ki hakakai ko nau he meihe moone. Mo hakakai ko nau hanga maui e nau fuakawa ko ia pea moe o tua. Koe ngahi laine whakakaukau ia, oku o mai e he kau skola, he kuikai ke iaha mau anga toko nia pe ko hatohi pe ko whamooni ke whakapapau, na e hoko ai o wau pe ko e nofo mari ko e ni, i he wahaa ko ia o HOSEA pea mo ko mela. Ka koe ngahi whakakaukau eni oku o mai. Ko tui koe mea ku mahu inga taha pe mahu inga ange i he tau whitano a koe ni. Koe hanga e he o tua o mai ha mea ku ke maheni koe moia. Pea ta ilo ki ai. Ke ni hanga whakamamawhai mai ki a koe pea moau. Ai mahu inga tatau o e fuakawa o ku tau whai whakafoi tui. O ku whai e huse pāniti moi waifi. O ku whai e he whāmeri, pe o ku whai e hawoti, pe ko ha steiki, pe ko ha koro, pe ko ha kakai. Pea moe o tua, o hange ko ia na e whakahoko e isileri i he taimi koe ni o HOSEA. O ku iai whoki e whahinga mari kehe e ua, o ku tau whakahoko, e tau nofo ko ia he mo ui materie koe ni. Koe mari uluaki, koe mari whakasivile, pe koe mari whakapure anga. Mari ko tāno whakapure anga, o ku kauai pea moe mari e ose mari whakapure anga pea o mai, o whai e hapi sope pe ko ha whai whikau. Aia ku osi wahe i mo whakanofo, e he steiti pe koe siti ko ia, pe koe kolo nofo ai pisopa whikau ko ia, ke ne mau ai mawhai mo e tonu mo e malohi, ke ne whakahoko hamari. Pe aku ki kehe ai natula ia, o e mari whakasivile, pe koe mari whakapure anga. O ku ia e ngahi ngā ue mo e ngahi palomesi, o ku whakahai, e he ongo mea mari kia ki naua. Talatu he huse pāniti ki he waifi. Hange koe whakarea koe a whai mai pisope, pea moe whai whekau. Te ke tauhia he mahamahaki, moe mo uile lei, i he masiva moe tu umaarie, moe hāthua ngahi. Palomesi koe a oku whai e huse pāniti ki he waifi. Pea toe whai e he waifi ki he huse pāniti. Pea ku uange rewa e he mari koe ni, ai ngofua moe to tonu ki he o mātua koe ni, ke na nofo whakamari o whakatatau moe lao o e whanua o ko na nofo ai. Aia koe palomesi koe ni, o kwhai he wahaa o e huse pāniti, pea moe waifi.
Pehe osi ko ia hono whakalea ko ia maari o ku pehe. Pea e toki vete pe ki moua e he mate. Pe kono whakarea taha. O ku hanga e he mate ia o veteki. Ai hai o e nofo mari whakasibire pe whakapureanga. O ku ki i kehe si i le maia pea moe mari te mi pare pe koe mari whakaselestiare pe koe iowau ko ia o i silai o e tangata pea moe whewhine o i kai ke ngata pe i he mo'uene ka e whai atu ki i tāniti. Ka pau te tau whakatokanga i ae tāo koe nuku asi atu i ho whakatātā koe ni. Koe maria koe ni o ku kehe au pitoia me he mari whakasivire pe whakaporeanga. He ku tomua whai whakafo i tui e he tangata ia. E ne fuakama ana pea moe otua. Tomua whai he tangata e ne fuakama ana pea moe otua. Pea whai he otua e ne fuakama moe tangata pe ka use paniti. I hona waha ia o naua. Osko ia. Toi whai e he otua ai fuakama pea moe waifi pe koe whewhine, toi whai e whewhine moe otua ai fuakama tatau. Koe fuakama ia koe o ku hiri o. Koe fuakama ia o ku mua mua. Koe fuakama ia o ku tau potu taha hono toka nga i mo hono tauhi. Hiri koe e na whai koe e na fuakama moe otua, pe na toki whehanga ki lewa ai ongo mea mari. Ai huse pāniti moe waifi. O whai huse pāniti ha fuakama ki he waifi. Pea whai e he waifi ha fuakama ki he huse pāniti. Kono kehe ia, o ongo fo i nofo mari koe ne ua o ko tala noa ki ai. Pea ku peheni lewa, a ngahi reme niti ko ia o e o wau o e sila, pe koe fuakama, ai nā ku tala noa ki ai. O ku whai ai fuakama mai ngahi tāpua ki whakafo i tui. Hiri ko ia toi whai he o mea mari e na fuakama whakatou osi pia moe otua pia moki naua. Pea hiri ko ia, pea whakatahai lewa ai maria ko ia. O i kai ke toi hange koe mari whakasiwi re ke pehe, e veteki ai whepalomesi a koe ni o e mari koe ni e he mate. Koe mari a koe ni pe koe sila koe whai i he tempare. O ku tuuloa ia i he mo'uini, o au ke mo'ui ta ngata, pane o atu ki a koe ai passporti moe ki, ke huaki, ki he pureanga whakasilestiare i he nau ko ia hono oloaki. Pei kai ke ngatai, ko Kinautolu ko toa pe e whanau i ki hengo mātua mari. Hiri ai o wau e sila i he tempare, o ku whanau i ki naua i he fuakama, pe aku mau e Kinautolu ai totonu moe mālo, ke he ngahi tāpua ki whakasilestiare ko ia, o ku mau e hengo mātua mari. Koe whahinga mari ia o ku tala noa ki ai otua, ai aku ne hanga whakataipe aki. Ai fuakawa ko ia na e whai e he otua, pea moe whanau ko ia a Isileri. O hange ko ia o ku hātu i ho o whakatata ko ene. Pea te ulau atu mohanga hiwesi e tau hoko atu e tau ulau konga. He wesi ko ia hono wha. Hiri ko ia tuituia ko ia a komela maua e urakitama na besi hova Kiate ia. Ke ui hono hingoa ko SIOELI he ku toe si i pe te utotongi ai toto o SIOELI ki he whare o sehu,
Pea teu whakangata ai pureanga o e whare o Isileli. Ko whakaofi atu e nia e pureanga Isileli, e whahinga tokonga fulu i he pureanga toke lau, ke whakahoko e he otua ai tautea ko ia oku amanaki ke whai ke te Kinautolu. Pe hoko atu mataha ve sono ni ma. Pe hoko e aho ko ia teu whesii ai kauwhana Isileli i he terea ko ia o Sesilili. Ko hingoa koe ko Sesilili ne whahingoa koe whoha ko ia koe o HOSEA. O kuai e terea ia i Seusarema kui koe terea ko ia o Sesilili, to iai mai ki i kolo o kui koe kolo kono hingoa ko Sesilili. Koe tānoa koe ke whesii o e kauwhana. O whaanga o e aki ia ke taimi ko whai ai e tau. Ka pae hanga he e ki o tua whesii e kauwhana o Babylone. O ku mahino le vai e hanga e he o tua pe mohono kakai o iku nai a Babylone. Koe wese koe niu talamahe e ki he o tuaia. Te hanga o whesii ai kauwhana ko ia o Isileli. Kono whakarea taha, hei kai te uto e kau au mo koe Isileli. Hei kai te uto e hoko au koe sihova koe o tua o e ngahi kau tau. I he taimi ko ia e laka mai ai e pureanga Asiria ke ave ki Moutolo. Koe uhinga ia whakamatala koe ni. Aia nai hoko ia i he te rea ko ia o Sesilili. Pe hoko atu e lau avesi. Pena e toi tu ia ia pe whanau i hatama whiwhine. Pena e pehe e he o tua Kiate ia. Ke ui hono hingoa ko lo luhama. Koe uhi e kai te utoe alo ofa ki he whare o Isileli. Ka te matu aki ave aki Kinautolu. Ko hinga ia hingoa lo luhama, aia nā tau nā kulawe ki ai ane nai i he ko whakamatala ko ia ki moa. Pe hoka te lau avesi. Ka teu alo ofa ki he whare o suta, pa teu whamui ki Kinautolu io si hova koe otua. Ka ikai te whamui aki Kinautolu aki ai kauwhana. Pe koe here tā, pe koe tau, pe koe whanga hosi, pe koe kau tangata heka hosi. Koe talange ko ia e he otua. Ko Moutolu pureanga Isileli e whakahoko e tautea ia ko ia kono ave ki Moutolu. Ka teu alo ofa au ki he pureanga ko ia i he wheitu o whakatonga pe koe pureanga ko ia o siuta. Panehanga leo whakahai ai whaunga ko ia e whakaha aki ai a ene alo ofa. Ka pau te mō manatu i he ngahi le sona tau whēatu ki mua. He taimina e hawa i ko ia Asiria i mua. Ke whinga koe ke nauhanga tau i koe pureanga siuta. Na e tangi laulau e tui ko heseka ia. Pane korenga Isaia ke kore mua ki he otua. Peko hae mea te nau whai. Pea whai Isaia whakahino hino. Pea pehita mina e mohe ai kau tau koe ni he pouri. Na e haere mai a ngelo pe na e hawa a ngelo ai oua. Ai otua o ni hanga whakaauha. Ai kau tau koe ni. O ku uhinga ki ai ai fui whakamatala koe ni. Te whakamoui a Kinautolu ai kau whana. Kai ke kau ai moha here tā. Pe ko hawhanga hosi. Pe ko hato e kakai kehe i he whakamoui koe ia. Hoko atu e lau koe vese hono walo. Pe heiren whakamawai, pe o whakamawai a lolu hama. Nā ne tui ia pe whaere i hatama tangata. Pene toki pehe e he otua. Ke ui hono hingoa ko lo ami.
pia kui kai ko hoku ka kai aki mo tolu, pia kui kai ko ho mo otua au. Koe me e ne talange koe e sihova. Kia HOSEA, ke ne hanga whakahingoa ke ne whanau. Ke hoko ki whamiri o HOSEA. Koe whakatātā ia e ngawe aki e he otua, i he ene whetu utaki ko ia mohono kakai ko Israeli. Hanga me nā kulawe ki anei ki mua. Talu hono hanga e he otua, o whakatau atai na i pia o mai a hono kakai me ispite e he palofita ko Moses. O mai nau tō ke he mounga sai nai ke toi whakaha whaowai e nau whakawa moho nau otua. Pia o mai nau tōru o awe ke he whanua o e tala o wha. O a o mai ki he ahoni i he taimi utau tānoa ki ai. Moi ke lotu o tua tamapua pe te a situ a pe a Israeli pe a mea sihova. I kai ke ngātai ka nau tae tokanga ki he masiwa pe a moe paia. Ka nau whakahoko a ngahi whei lau me ngahi lotu whakapeari o au ki he tuunga ko nau whei lau aki ho nau ngahi whoha mo nau ngahi ofifine ki he o tua tamapua ko ni ko peari. Ko e ngahi whai anga hala ia na e whai e Israeli. Na e makatuunga ai a hono tu usi mohono vetei ki Kinautolu e he otua. Me he fuakama ko ia na e whai e he otua, pa mo Kinautolu aia na e kamata me he tau tamai ko ia ko e palame. O au mai ki he taimi ko e ni i he tau resoni. O hangai e he otua o mai fo i mea o tahanga maheni moia. Ai nofo mari i api. Pea mo e whahinga mea o totonu ke ta whai, i he ta tauhi ko ia fuakava o e nofo mari. Ke o neha taimi, o ku mau e nofo mari ko ia. Ke ne hanga whakatātā i aki, pea hoko i ko tāno whakatātā. Ki ofekau aki, pea mo e fuakava na ne whai ko ia, pea mo Israeli. Pea hoko atu e lau ko ia tau vesi. Pea, e sonofu. Ka kohono toko lahi o e whanau a Israeli, e hange koe one o e tahi, ai e kai ke whaafua pe lau. Pea e hoko i he potu na e pehe ka te Kinautolu, o ku i kai ko hoku kakai a Kinautolu. E pehe i ai ki te Kinautolu, ko e ngahi soha a Kinautolu, o e otua mo ui. Pea e toki tānaki whakataha ai whanau a Siuta, mo e whanau a Israeli, pea e tūtu uni ha ulu pe e taha mo o Nautolu, pe te nau hau me he whonua, ko hi e lahi ai aho o Sesilili. Neongo nei hanga e he otua o tauteai a Israeli. Ko e uhi, ko e nau talangataa, ko uhi ko e nau i kai ke mo ui aki, pe tauhi e no ngai whakawa pe a moia. Na ane kei talaange pe ki HOSEA. E iai ai te uhanga o mai whakataha Israeli mo Siuta. Hange ko mea na tau tānoa ki ahere sona tau situa me ai, na tau tānoa ki ono awe pōpula ko ia o Siuta ko ia ki Papilone. Pena e palomese e otua, e ose tau e fitu noa. Te utoi hanga whakafoki mai mo tōru me Papilone, ke mohau ke langa hake ai kolo ko ia o Jerusalema. Ko e alo ofa ia na e tala noa ki ai otua haini. Pea neongo o kukai ke tau ilo i pia kuwhi ia whaahinga e toko hongo fulu. Ka kuhanga he otua a fio e whitu nau iai, pea ku nau tupu laki. Pea nau toko lahi e ngai whetu ke nau iai. Pea na e palomesi e he otua ki a HOSEA. E iai e te uhanga o mai ki Kinautolu. O ku hoko ai siaso sisu klaisa e kau manene ngaki moini. Ko e steikia pe ko e tēnitia. Ke tānaki mai ki ai whanau ko ia a Israeli. Pea hoko e neongo lei,
koe whaunga ia o ku ngawe aki ki hono tānaki mai ko ia o e whanau Isileli. Ai o tau tala noa re waheni, hangi koe mea nā ku whakalawe ki ai. Ki hono ngawe aki ko ia, o e mari, mga fuakawa o e mari, ki he ofa ko ia mo e alo ofa ai otua, i he ngahi fuakawa o tau whai whakatfoi tui tui, whakawhamiri pea mo ia. Te tau alu ki he tohi ko ia a HOSEA, wahe hono tolu. Pa te tau lau peha ngahi wesi me iai, kai ke tui ko ngahi wesi e fulahi te tau lau me ai, pe heri koa te tau toki hoko atu. E wesi hono, wahe no tolu wesi waku pehe. Pea hiri ana e pehe si hova kia te au. Toe alu pea ke ofa ki hawhewhine o ku ofeina i hono kāinga. Ka koe whewhine whiawaki. O ta tau pe mo e ofa a Sihova. Ki he whānaua Isileli. A Kinautolu o ku sio ki he ngahi o tua ke he. Pea o ku manako ki he ngahi ipu waine. Tau sio foki e he uraki wahe. O whekau aki pea mohono whekau i koia o HOSEA. Ke mari koia pea mo whiwhine koia ko komela. He tau sio koia ki he lau ai wesi. E hiri koia ai whiwhuakawa aki na e whai. E he otua. Pea mo e whanau koia a Isileli, na e ri aki e whanau a Isileli ia ai otua, ka nau wheturi turi ke he ngahi otua loi, ma ngahi otua ke he, mo e ngahi otua tamapua. Ai aku pehe foki e he kau tangata atamai ia, Roa tonga ko ia mari ko ia a HOSEA mo ko mela, na e toeri aki e ko mela ia a HOSEA. Pea o mai ai ai vesi ko ni kutau lau. Vesi hono waupe ko ia, na aku whakatau ia ki a te au aki ai konga siriva e honga furumanima, mo e homa paare, pea mo hono vaiua o e homa paare. Pe e he wesi ko e ni. Na e whekau i e he otua a HOSEA. Ke alu pea toi o mai a ko mela ki api. Pea o mai pe to tongi aki ai mahu inga koena o ko tala noa ki ai. I he wesi koina. Wesi hono wha. Māga mea mahuinga whairea wesi. Wesi hono wha o ku pehe ai. Ko e uhi e lahi ai aha o e whanau a Isileli tai hanau tui. Pe tai ha eke, pe tai ha whi lau lau. Pe toi whai ha whi lau lau anga. Pe tai ha e foti, pe ha tela whime. Koe tala noa e nia a HOSEA whikaaki mo e taimi ko ia e awe ai Kinautolu. E breanga asiria. Oku pehe kai te aha nau tui. E whamrovere e who Kinautolu ia. Kai te aha nau eike. Kai te aha tempare ia. Ke whai aha whi lau lau. Pe toi aha mea ki whai whi lau lau anga. Pe toi ai ha e foti kono hingai te aha whakaha. Ko te unga ko ia na e tui ko ia he kau taula eki.
ai pulu whakaelone ko ia nā nau tuia te unga whakaelone, whakataula eki. Na ea hakonga i he si whatawhata ko ina nau ngā aki. Ke tautau ai ai uri mi pia mo e tō me mi aena i loa ia ko effort. Na e tautau ai ai mea whakaha koe ni, ai nai ngā aki ia e konga ki mua, o au mai ki he taimi koe ni o SIOELI samita, na ne ngā aki ai uri mi mo e tō me mi, ke mai ngai whakaha pia me he otua. Ko e whoirea ko ia ko e te wharimi, ai apu ase atu ko ia ihe. Ko e ngahi mea nei ngā aki e ngahi tui o tua tamapua ko e ihe kuanga ki mua. Tokua ke whakatatau i aki ai e40 pa mo e uri mi mo e tō me mi o pehe o kunau mao ha ngahi whakaha me he ngahi o tua ko ia o kunau lotu ko ia ki ai. Kula tai ves whaka tuke ves ono tolu. Ves ono tolu pe osko ne foki mai ko ia a komela. Penak pe kia te ia teke nofu mao kia te au o aholai. Kai teke whai ai whi awaki. Pe kai teke iha tangata ke. Pe teu ia te koe. Pe teu ia te koe pe au. Hangai HOSEA o whakafoki mai ai hoa ko e ni a komela. Pea oanga rewa HOSEA ai ki i taimi. Ai ko ki i taimi ko ia ke ahi. Pea tuko ke tatari pea teu i ai a komela. Pe e toe anga tonu ki he ene fuakawa mari. Pe i kai. Pea ka pau rewa e anga tonu. Pea oange ki ai a ngahi tāpuaki. O kuto tonu. Kene mao pia fia ai, ene whakahoko ko ia, ai ngahi yo au ko ia, o he mari. Ko hui ngai whamatala ko ia, ai vesi hono tolu. O hange pe ia ko e taimilahi e tau nofo whakamamani e aho ni. I he taimi ko ia ko hoko ai ha mau. I he nofo mari, ko hi ngā koe alo ai HOSEA, pe koe alo ai waifi. Koe mea whaingata ke alo atu ai HOSEA, pe koe waifi ke toi whakafoki mai, ai toko taha ko ia ki api. Pea wale ki waha taimi o ku ahi i ai, pea tuku ai ke tatari, hangiha ki taimi tari, ke sio ange, pe ten toi lama ke ne toi hanga o whakafoki mai ai whalala. Pe ne toi whakafoki mai e ne tauhi koia e ne whakawa. Ai nā ne mamaui. Koe mea ta tau pe ia, o ko whai koe e si hova ki he e ne whanau. I tami koe o ku ta whai anga halai pe te ta mau whono ai. O kue rewa ki i taimi o mai ki a te koe pe moau. Ke ta teu i peta toi whakakau, peta ta whakatomala ai toi whakatonu mori riu e ta moui. Hange koe ni, e taimi kou tau mauma e ngahi whono lalahi. O ko kau ai i he ngahi stepu ko ia o e whakatomala ke ta whaua ai, e ta alu a taua o sio ki he pisope. Pe hangare pisope ia o mai ai taimi. Hange koe ni, tene peatu ki a koe. Te wadu e ki i taimi koe ni ko ki probation i whakataimi mahina tolu. He kai teke toe kai sakala mea niti, he kai teke toe tari he kalasi. Pe ate mahina tolu ko ia, ke wakai i ai koe, ke sivi i ai koe, ke tesi i ai koe, toe teu i ai koe, liwai ho mo ui. O hinga koe, koe teke toe whoki atu, pe toe o atu koe, ho tau ata aina ho mempa sipi kakato i siaso sisu klaisi a kaumana ngaki moi ni. Kua lava rewa ko ke osi whiunga ke hoko atu a ho mo ui. Ia i taimi ni ko hanga rewa e pisope ia o whakatangata a ho totonu whakamempa sipi ai na iloa i he taimi koe ko whakamawa mi siaso sisu klaisi a kaumana ngaki moi ni. O atu ia taimi ni waria tau e taha pe toi lolo angi.
Pea taime ni hire vai o to au pito membasi pipe koe tu usi koe mehe siasi. O ku toi lolo angeia. Ka uhingai ki atu kia te koe hawhainga maari e. O hange koe mea tau tala noa ki. Hena ke hanga ko mau mau. Ai fuakawa na ke whai pia moe otua. Kai ke ngata ho mamai whana whai mo otua moe fuakawa na ke whai pia moho hoa. Pia makatu ungai whakahoko atu ai. Ai ki taimi ko ia. Ke toi whakarere ia i ho mo ui. Pia vesi hono wha. Nā kuosi lau atu e auia. Pia uhanga o talatu. Ai uhi ngā pehiri whoke vesi hono ni mau pehe ai. Hiri ia. E ta whoki ai whanau a Isileli. Pe te nau kumi kia sihowa ko hono au atua. Pea kia te vita ko honau tui, pe tau te nau mana wahe kia sihowa mo e neanga rerei, i he ngahi aho ki moi. Koe amanaki lele ia, oku o mai e HOSEA ki he ni ihi hono taime, pea kia te koe pea moa. E hiri koe ngahi mea nā tala noa kia o ka hoko ia kia te koe pea moa. Koe mea re hoko o ka pau rewa te tatafoki. Kia sihoa, pea kumi ki a sihoa. Pea hoko ai foha a Davida, ai eiko si sukaraisi, ko sihoa, ko hota otoa. Koe mea rewa e hoko, tala mai ko ia e whamatala ko ia, o ia yonga vesi koe ni. E toi hanga rewa he eiki o whakaha a ene alo ofa, a ene anga lelei, a ene mesi ki a koe pea moa. Ai a koe tala noa ia whikau aki, ra moi taimi o ku mau i ai fuakawa. Ka pau te tau whakaose aki ai wahe tawha, ko hono ohi ngā koe te whito i whakakaukau koe ni uluaki, nā tau lawe koe ki ai, maha te tau lau peha ngahi vesi sii, pea mehe wahe koe a hono tawha. Ai a oku pehe wahe tawha. E Isileli. Pea ka pau te toa Isileli, kau pehe peau, ai aku hingoa ai. E paula fisi inaua. Ta foki ki a sihova koho otua, kua ke tōki lalo i hoohia. To'o ka teki Kinautolu a rea, a ngahi fola a sihova. Pea ta foki ki a sihova. Pea pehe ki a teia. To'o atu ai hia kotoa pe, pea mau whakawhie maarie a Kinautolu. A Kinautolu. Ko ia te mau atu ai ki a te koe a ngahi fua, oho mau ngahi laumoto. Koe fui whakaawhia, o hanga e ki o mai, penai oangi a HOSEA ki oangi ki a kakai o e kuonga koe. Pea toi o mai ia ki a koe, pea mau. I he taimi ko ia o tā uai ki he poini moi tu unga ko ia. O ta pehe upe ki te aha, hato e ta whoki. Koe taimia ko ia, o kuala mai rewa nima o sihowa pe koe otua. O mai ki a te koe haa manaki lelei, o ka pau te tā whakatomala pe a situa. Me ngahi whai ngahala ko ia nā tā whai. Pea te utoe lape mua ngahi vesi si. Pea koutui e whiunga rewa e tau talanoa. Te whakamo ui e nau whakaholo mui. He te ofa maata ata kia te Kinautolu. He kua awhe mea te ia aho ko hau. Koe hinga whirea ko ni whakaholo mautu, rime whire whapitania koe backsliding. Ko hinga te whinga tupe, te toi ki hekea, holo mui mai. Whai pe mea tatau, toi ki aruatu, toi ki hekea, hape ke mea tatau. Koe mea ne whe moikina, pe mo ua e kau Isileli i he taime ko ene.
Peange e kia te whamo ui mo tolu mei heni. Pea koku ofa ka teki mo tolu e tuunga a peia. He kono hinga te uto e manatu e auia e ku tamao eiki ko e malame. Hoko atu e ne whakamatanga i he vesi hono ko pehe. Te uhange ko e hahau ki Isileri. Tene tupu o hange ko e rire pea totolo hono aka o hange ko repanoni. O ilo fu he Isileri e tala noa ko e ki he hahau. He koe hahau ia he tala noa ko ia ki he mana. Ki he maa ko ia nai whawhanga a ka Isileri e tau e whanoa. He koe taimi ko ia nai hahau a ia pongi pongi. Pe arata ka Isileri ko ia o sio ke he hau koe ni. O hoko ia koe maa, koe mana. Ke maa o mea tokoni me. Koe taimi pe ko gulu hake ai koe la aia o ki i o vevela. Pe auharewa. Ai hahau ia ko ia. O koe ke totonu ke pehe e tau ofa koe ki he otua. Ke whakataimi pe. Ke taimi nou pe o hange koe hahau. Pe a hau pe ngahi ngahau vela ai whiri ku more ia me te ki tau tolu. O whie mau ai fwoi ai hahau koe nuk tala noa ki ai. Ke tuuloa ke lava ke tupo ai ai rire. Koe rire koe akauia o ku mo ui. He ulai furire take ni o mai furire fiha. Fiha ngofuru. Kai ke ngata ai, kai tala noa ke he ngahi. Seta ko ia pe koe sita ko ia. O repanoni, ai kono ngahi. Haka ona o ku loloto. Ai ngahi, haka sita ko ia o repanoni. Pea, he kai ke utoi tui te utoi lau atu. Ai vesi hono ko, vesi o si pe, o ku pehe ai. Sai pe ki wanga hulu atu pe iho o sa ati. Vesi koe hono hiwa walupe. E pehe e ifaremi. Pureanga Isileri en toho fulu en. Koe hate u kauai mo e ngahi tamapua. Kuo whanongo pe mamata ki a teia. O kou hange koe akau mata koe whea. O ku mao mea te au aho o fua. Koe whakaamu ia e o tua. Ke tau situa. Pe ngahi o tua tamapua ko ia. O ku tau whemoe ki na hono loto mo hufia i he ahoni. Te tahoko atu ki he te toi whakaukau ko ia hono ua. O ku pehe. Koe li oa tala noa ni ki he loto. Koe li oa ko ia ai loto ki he otua. Ke o ngoi i he loto kai ikai ke whakahape i toa. Pe koe ngāue li oa ko ia tau whai ki he otua. Pe koe tau ngāue osi ki a verenga ko ia ki he otua. O totonu ke ngāue whakataha ai loto, ho tau loto, mo e mea koe whakahoko e ho tau nima, pehe ko tau ngoto. Ai ko mai lewa e he tau laukonga, ai tohi HOSEA wahe ono, vesi hono ono, pea mo e tohi SIOELI wahe wā vestaha wā ki he tahe tolu, ke hoko ia koe whakawae. O e te whitoi whakakaukau koe ni, o ko amanaki ke tau tala noa ki ai. Pea koutui te ulau atu pe ia, pea mehe e tau wholafola. Tohi HOSEA wahe o no vesi o no pehe. He kuou hori, kuou. Ki he alo ofa, kai ikai ki he whei lau lau. Pea koe ilo ki he otua, o lahi hake i he whei lau lau. Koe tala noa e whei lau lau koe ni ki he whei lau lau tutu ko ia, na anga maheni ki ai a Isileri i he taimi ko eni.
Hanga e o tua talaange ki a HOSEA ki talaange ki he kakai. Mahu inga pe ai wheilau rau o ku mō whai. Kau toi mahu inga ange ke mō hori mō tolu, ke mō iloi ki he otua. Ke mō iloi hono natula, ke mō iloi hono ulunganga. Ke mō iloi ngahi wheilau rau pe koe ngahi fuakawa ko ia na a mō whai pia moe otua. Pea whakawhonu aki ho mō loto ai alo ofa. He koe wheilau rau tutu nai o atu ke mō whakahoko, koe whakataipe ia. Uhinga ia ki ha mea u toi maa o lungang. Uhinga ia ki ha mea e hoko mai i he kahapu. O to tonu ki mō hanga e mō tolo i roi. Nai whakataipe ia ki he wheilau rau huhui. E whai ko ia e he eiki ko siso kalaisi. Ka uhinga atu ke mō whai e wheilau rau anga hala i he ngai wheilau rau tutu whakameri no. Moi hāfua e ngai wheilau rau na e o ange ke nau whakahoko i he kuonga ko ene. Kana e mahu i ngange ki he otua ia, ho nau loto. He koe ririu ko ia o ku tolonga mo fuoloha, o ku kamata ia pa mei he loto. Pe toki mei he loto ia ki tua. O kai ke kamata ia mei tua. Ke ia whainga mālohi ke nehanga e ia o ririu i ho mo ui. Ko uhinga ho ririu to kua koe whainga mālohi ko nuk mai mei tua. O ke iriwhia pia ke mana wahe ki ai o makatu ngai ho ririu. Ka koe mōmeni pe to o fwoi mālohi pe koe fwoi whaka mana ia koe pe koe fwoi tautea ko ia. Koe toi whoki pe koe ia mo au ki he toonga mo tua. Ko no hinga e nei mahu ingai ki he otua ke whakaha ki a HOSEA. Ke a koi ai kakai. Mahu inga pe wheilau rau ko talanga fua ki whikau o atu. Ka aku toi mahu inga ange pe mahu inga taha a holoto. Koe me ea nai talange ko ia e eiki. Ie tohi SIOELI wahe ua. Vestaha ua pea moe taha tolu. Te tau te urau atu ia. Pero tonga koe urau ia te whotu atu pe ki ho ke mea mai ki ai, i ho mamata mai ko ia ki tau polokalama. Vestaha ua, pea moe taha tolu, e te ukamata me vestaha ua o ku pehe. O ku pehe e si hoa. Pea ko eni foki, mou ta foki ki a te au aki ho mou loto kotoa. Pea ihe au kai, pea ihe tangi, pea moe tangi lau lau. Wak whai me au tala mai koe e he palawhita o SIOELI. Ke tau ta foki ki he otua aki ho tau loto kotoa. I kai koe whehu ia nai whai ki he eiko si sukalaisi, ko whe ia i he uni whekauni. O ku mā o lunga taha. E ngai whekau kotoa pē ko ke o mai. Ko whe ia Kinautolu o ku mā o lunga taha. Ko hea tari nai whai he iki. Ke ofa ki a te au, ake holo tokotoa. Ko mea nai whe mao pē e si homa ai ako sisu klaise e whakamotua. Ke a ko i ke whahinga Israeli. Ke nau ta foki pea ofa ki a si homa. Aki ho nau loto kotoa. Pea koe whaunga ko ia e toko ni i ai koe pea moau. Ke whakatafoki aki ho ta loto ki he otua. Ko tangawe aki ai lotu pea moe au kai. E sāpate nā tautoki situ a me ai. Oku uia koe sāpate au kai. Ai ako whakatapu ia e siasini ke whakahoko ai ha au kai. Pea moha whoaki o hapaanga ki he masiwa, moe paea, moe tuku hausia. O ku iai whoki ai taimilahia hange ko au. O ku kau e aho sāpate au kai ia e tō tahe mahina
Haki mea ia o kui kai ke fu loko fie sio au ki ai. Ko hinga whoko ku vai ko ia ki hoku a, ia mo hoku ke te. Hange ia fu aho ia ko aho ia e tau te ai a hoku sino oku. Kau tau si ilo e tau tolu ia, ai ngahi tāpua ki ko ia o e au kai, mo e lotu, mo e tangi, o hangi tau tānoa kei mo e tangi lau. Hange na tau si tua me tohi ko ia atani la. He amanaki ko ia ne ngā whakauhinga ai misi ko ia atu i ko Nebuchadnezzar. Nā ne kore anke tui. Tuku maha ki i taime. Ke teu i whakalau maaria iau. Ke ualua i o kore ko ngai kau ngā tangata ka seta reki me sake mo apitene ko. Ke nau tokoni mai o au kai whakataha pia mo au. Ke mau ilo i peteu ilo e au ai uhinga. Pe koe mea nā ke miskei, mea nā ke sio kei mohono whaka uhinga e. O kuhanga e he au kai, o i kai ke ngatai o atu ai mo uile lei whakatua sino. Pe he e feti pe sino le lei ho ngahi hui. Ai au kui ai o ku ngahi me iai ai toto. I he au kai, kai ke ngata e tāpo e kina kua ke ngahi ilo, ke ngahi mea whakalau maari e ko ia ai otua. Koe me eu tala mai koe he palo fita ko SIOELI. Tau tafoki ki a teia. Pe vesi ko ia a hono tātolu hoko a tene whakamatala. Pea mou hai ho mou loto, kai ikai ko ho mou kofu pe. Pea tafoki ki a sihova ko ho mou otua. He o kuneanga lelei mo al of. O tuai ki he hou hau. Pea kune anga o whalahi, pea kune whato mala, i he kowe. He taimi koe i mua, he taimi ku hoko ai ha tengi hia i Israeli. Koe whakailonga o tengi hia, pe koe mea whakaeiki mua, mea whamamahi koe ia oko hoko, koe nau hanga o hai ho nau kua fuitua. Pe he mai a SIOELI ia, oua na angata ai, he hai ho walai tō ke whakaha aki. A o tenghia, ka e toi hai holo tō tapuangi, mo e tau whetala no aki koe ni. Pea whakawai i pea whakatō mape e pea tuku lolo kakato, ki a sihova, ko ho tau otua. Koe me e ku kore mai ko ia, e SIOELI ki a te tau tolu i he ahoni. Whewhe rewa ai ahonia, neonko me ina ne kore e ia, ki he whanau ko ia a Israeli, i he taimi koe ni. Tuku mua ki hoanga o mai ha whakamatala me he tohi a molomona. Ke tau sio ki he taimia koe ni o e kakai koe ni. Pena e fie mau nai e he otua ha mea tatau, mea ki Kinautolu, peikai. I he tohi ko ia ai tolu ni whai. Tohi tau ni whai wahe hiwa, vesi hono ua noa. Aia koe tala noa eni e wahe hiwa. I he taimi ko ia na e hā mai ai eiki o sisu kalaisi ki he kau ni whai. E vesi hono hiwa, nā ne whai ai whakahino ko eni. Pea koutui sai pe ke urau atu pe i ho o ke asa tu pe i ho o sāti. Pehe vesi ko ia hono hiwa. Pea wakai koe wahe kehe nai au kou iai au. Aia koe fui wahi wā koe vesi kehe na koe vesi hono ua noa. Taul ke vesi hono ua noa. Taimina hama e ki koni ki ka inga koe ni koe tahaine ngai whaino hino nāne whai. Nāne pehe. Pea e kai te mouto e whei lau aki ki a te au.
ha toto kuori ringi. Io e whakangata ho mō ngahi whei laulau, mo ho mō ngahi whei laulau tutu. Mea nau tānoa ki ane nai ki he whakataipe ko ia o whei laulau tutu, ki he whei laulau hui na whahe ko skai. Ko hire ne pekia mo ne toi tuu, ane hā mai e ke ni ko ni. Ko hanga rewa e foi mea ko ia na hoko ki a te ia, ai pekia mo toi tuu, o whakakakato. Ai lao ko ia whei laulau. O ta ofi ai, kua osi ia me ai. Koe te whi mau ki whakaonga i hata. Koe mea reo na tānge e ka te Kinautolu. Neongo kua osi whi laulau, o te whi laulau ke he ko e ke i au. Na me te Kinautolu. Pea hoko te ewa e ne whakamata ngā pehe. Koe uhi e i kai te utari ho mō ngai whi laulau. Koe hui e i kai te utari haa mō ngai whi laulau, pe ngai whi laulau tutu e taha. Pe te mō omi ki a te au ai whei laulau. Koe loto ma fesi mo i lau maari e whakatomala. Pea koia e hau ki a te au mo i loto ma fesi mo i lau maari e whakatomala. Te papi taiso ia aki ai afi mo i lau maari e maoni oni. O hange koe kauri mana pea hoko atu ai whakamatala koia. Ai vesi. Talange he kia ke kau ni whai. Kua osi ai whei laulau tutu oia. Koe whei laulau fuoa no kou eke i me te Kinautolu. Koe loto ma fesi, mo loto whatomala. Koe tuku lolo kakato. Koe tafoki ki he otua. Wahange koia, na e whaka anaua ki ai SIOELI, pia ma HOSEA e ngai wahe nā taulau. I kai ke ngata he tohi a murumona, whewhere waho ta taimi. Te tau alu ki he tohi koia toka te rine mo e ngahi fuakawa. Pai te tau sio rewa ki he wahe ni mahiwa, ki he vesi koia hono walu. Koe hārewa e mea iau e kei e he otua, pea mea te koe, pea moau, i he ahoni. Peke blauat pe ai vesi koe ia hono walu. Pehe. Ke atu ha whei laulau ki he eiki koho otua, i he mā oni. Aia koe whei laulau eni. Aia koe loto ma fesi, mo e lau maari e whakatomala. E kei e sihova, ai whahinga whei laulau koe ni, i he taimi koe ia HOSEA, pia mo SIOELI. To e kei, i he taimi koe ia, o tohi o molomona. To e kei, pia mea te koe, pia mo au, ai whei laulau tatau. Ka te whakaosi aki, he tohi mōsa ia, wahe hono tolu, i he vesi ko ia hono tahiwa, aia ko ha vesi eni o ko wanga maheni, pea mo e tokolahi ia te Kinautolu tau me mipa, e siaso sisu paisi o kau maani oni, e ngahi aho ki moine. Pea te kore ki ulawa tu pe ia, ki ngai aki pe, ai sāti ki o hanga pia tuku atu. Aia koe ngahi vesi koe ni o tau lau koe ni i he aho ni, to atu pe ia me he ku telefoni, aia me he laiperi, aia koe ki anga maheni koe ki ai. Ka pau ko ke mau ai laiperi, i ho telefoni, laiperi koe ia kosperi, i ho telefoni, o ko lau ate ai u lau konga koe ni i he aho ni, pia mei he ku telefoni i he laiperi koe o ko talanoa ki ai. Pia te ula te ves koe ni ke whakaosi aki ai te whitoi whakaukau pe koe te whitoi mon koe tau talanoa ki ai i he taimene.
Vesi ono tahi wau pehe. He koe tangata whakakakano, koe whiria ki he otua. Pea kua pehe ai pe ia, talu me he hinga a atama. Pea e pehe ai pe, o taingata, pea taingata. Tala noa ni ki he tangata whakakakano. Na e kamata pea mei moa, ea o mai ki he ahoni, e ke i hoko peo au ke kahau, o au ke tangata. E ke iai pe ai tangata, mo e whiwhine whakakakano. Aia koe hārewa natula, o e tangata pe koe whiwhine whakakakano. Hoko te whamatala ai vesi. Hoko le lai vesi e vesi tahi wau pe ai. Kai oua kone talango fua, ke ngai whaino hino ai lau maari e maa onioni, peari aki ai tangata whakakakano, kai toko ko ha tangata maa oni i he whakalelei a kalaisi koe eiki. Pea koe ngahi ulunganga koe ni o tangata koe ni maa oni. Ko hono tuu ngā ahoa o e ngahi ulunganga koe ni, koe ulunganga ia o e tangata whakakakano. Taim koe li riwa tangata whakakakano, o hoko tāna maoni, tonu ke pehen lewa ulunganga tangata whakakakano, ai tangata maa oni. Hoko tatau moha tamasi isi. O ku uhinga ia, ke o whei ngofua, ke talangofua, ke whalala ki he otua. Ko uhinga i whai lewa tamasi isi. Ke anga vai, oa nā ke whielahi. Ko no tangata whakano e tangata e whielahi. Ke anga malu, ke loto whakatō ki lalo, whaakātaki, whonu i he ofa, pea loto whakawhie maari ke whakawai i he mea kotoa pe, oku awhio i e he eiki. Koe whahinohino ia o mai whakaosi ke te Kinautolu. Ke mahu inga maari e ki a koe pia moau. E ta tafoki ki he otua. Ta situa, pia riliu, pia whakasi si aki. Pe hemi, pe holoki ki lalo. Hanga he mea kune hanga o ātakai i ki taua, pe ta ofi ki taua, me ta tafoki ko ia ki he otua. Aia koe whatātāia mea nāk tala noa ki ai, ki he taimi ko uli wai ho tau loto. Te ulawe ki he konga whakasko ia tau te fto i montau tā noa ki ai tohi SIOELI mahe wau pehe. Te hua i hoku lau maari ki he kakai ko toa pē. Ko e tala ofa ia na e whai e he otua, aia oku hoko ia, pe kua whakahoko ia, ki a te koe pea moau i he ahoni. Mau sai peke o lau ta ngai vesi me tohi ko a SIOELI. Wahe hono ua. Pea osko ia pa tau ki lawe si i peke. Tau ki whalawe ki ngai vesi ko ia. Pea ko tui rewa ko tau whiunga ki ahoni. Sori wahe ua. He vesi hono ua walu. Mao koe vesi pe ia te ulawe ki ai. Peka pai alua au ke osi ko ia e tohi SIOELI wahe ua. Peka i kai.
hape ngahi vese tau lawe ki ai he vese ua walu. Pea te tau whai aki a ki ahon. Pea he vese hono ua walu. Pea e hoko a mui te hua i hoku lau maarie ki he kakai kotoa pea. Pea e kikite ho nau ngahi foha, mo ho nau ngahi ofewhine. Pea e misi e ho kau mātua ai ngahi misi. Pea e mamata a ngahi mea hā mai e ho kau talavau. Pea ki he kau tamayo e ki, mo e kau nanga, te hua i foki hoku lau maarie, ihe ngahi aha ko ia. Pea teu whakahā ai ngahi mea whakahofo i he langi. Pea i mamani, ko e toto mo e afi, mo e ahu o e afi. Pea tala noa he ngahi vesi ko e nā ke whakailonga ko ia o taimi. Aia ko e palomesi a nae o mai ko ia, e SIOELI, ke oange ki Isileri, e kai ke ngata pe i Isileri, kai toi o mai foki ia, ko ha palomesi ki a te koe, pea moau i he ahone. Ka pau te tau alu ki he ka pau te alu ki he tohi koia historia koia sosamita he maura ki vesi hono tahawha ka pau tono e ku mau maura ki vesi hono whātaha. Utala noa whikau aki mo e hā mai koia a molonai ki he palofita ko sosamita i he tau tahawalu ua tolu. Aia na ne hanga o lauange ki a sosamita. Ai SIOELI waheua vesua walu ki he osikoia ai wahe honoa. Nai pehe e he tangata ko ia ko e taha ka apostolo i ho tau sea siko Elder David Badner. Ko osi whakahoko ai ki kite ia koe ni a SIOELI. E hua ifo e o tua hono lau maari ka tiki tau tolu. Na e kamata i e he tau taha walu tolu noa. I hono whakatuu ko ia e sea so sisu klaiso i kau mane ngā ki moi ni. Pea toi whakafoki mai ai o wau ko ia o e papitaiso. O e tui whakatomala papitaiso pea mao. Ai mea whaki ko ia o e lau maari e maa oni. Pea hanga rewa e he mea whaki ko ia. Pe he taha ko ia o tolu i otua. O whakamahino i ki ho ata mai o tataki koe. Whakamahino i ka te koe ngahi wholofola. O atu kia te koe ha ngahi tataki whakalau maria ngahi visione moa ngahi misi. Pea lava rewa ke rea ai tangata mo e whewhine, ai matu o tua mo e tala wau. Ke rea ai taula eiki, ke rea ai tangata la ware o e whonua. Hiri e nau whakahoko ai o wau koe ni. Ke nau ilo e ngahi mea whakamisteri me ngahi mea fufu o e pure anga o e otua. Makatuunga, e he nau hanga te whakahawa i ki nau tolu. Whakaahu. Ke mao e tāke kina mo e whiohi o e lau maari e maa oni o hange ko ia na e rea ki ai a SIOELI pia toi o mai e palofita ko molo nai i hene whetana no aki ko ia pia mo sosamita i he tau taha walu ua tolu. O kuta monu ia he ahoni o kuta whakahoko ai o wau ke ta mau ai ai ngofua. Ke hoko a taha o tolu i otua ko e kaha pasa mo e ria hona whakafo i tui ma whakawhamiria ke te koe pia moa. Ke hoko ia ko e hulu ahota hala, ko e tākie kina ai e ta whanonga, e hala fuakawa ko ia o kuta whai whanonga i he ahoni. Ko tui ko roto pe ke whai pia ki whakamā opo no, o whekau aki pia mo e le soni pe ko e laukonga ko ia e o e ahoni, pia ko tui e whiunga le vai ia mo e tau polokalama. Tau tānoa ni a HOSEA mo SIOELI. I he palofita ko HOSEA, hanga e o tua ngawe aki e ne nofo mari, hono ki i whamiri, ke whakatātā i aki ia. Ai whewhua kawa aki na e whai e Sihova, pa mo e ne whanau whiri ko ia, ai hako o Isileri. O hange tofu pe, ko e mari ko whewhua kawa aki ko ia i he wahaa, e huse pāneti mo e waifi i he hai ko ia o e nofo mari. I he taimi lahi, ko e anga ko e nofo mari utanga maheni taua ki ai. O ku whai pe fuakawa ko ia he waha o hispai mau waifi.
Ko foi no fo mari ko ni tano ke e ki. O fai e he tangata fa fo tui pa mo o tua e fe fine fa fo tui pa mo o tua na toi fai fa ta ko e se pan mo wife boy o tua pe na toi fa ka hoko hanga i fo kava ia ki na ua pe. Ko e fo kava ta uia na e fai ko ia e si hova mo Israeli. Ai na e fai ko e si hova pe mo e palahame. Pe tu fa holo mai ki a seko pe. Ko ha fo kava fa fo tui na e fai he waha o ha tangata pe mo o tua. Pe fai me waha o tua pe mo tangata. Pe au ke tuunga na e mari ia e palahame. Pe ririure fo i fuakava ko ia o fai e waha e palahame mo sela pe mo o tua, mo ki naua pe mo o tua, pe mo ki naua i hona waha ko huspani te mo e waifi. Pe o mai lewa e mafa tuki o e fuakava ko ia mono ngai palo mesi. O mai ke whakatata ke ngai fuakava ko ta fai whakafoi tui pe mo o tua, pe fai ko e whaamiri pe mo o tua, pe ka huspani te mo e waifi. Pe koe tala ofa e o tua, ko ia he kai kia taimia tene siaki ai koe pia moa. Pe tene vete i ai koe pia moa. Pe si toa pia me koe pia moa. Ko ki taua pe ia, te ta siaki ai o tua. Ka ta toe kumi ki hangahi o tua kehe o hangena e whai ko ia e he pore anga Israeli i he taimi ko ia o HOSEA. Ka neongo e ta tō nou. Neongo e tangahi whihala ki, neongo e tangahi mau whono, o ku kei tala ofa mai pe ai o tua. Ka pau te ke whakatomala pe ke sito a mehengahi o tua ko ia, o e pāpiloni ko ia o e ahoni. Aina tala noa ki a Spencer W. Kimpolo hoko ngahi o tua tamapua o talot ka ahoni. Ka pau te ke toi tafoki me iai pa ke whakatomala, pe sito a me iai. Teu toi hanga pe au whakafo ou ai fuakawa nā tawhai. Teu toi whie mao pe au koe ke hoko. Ko ku kakai i he fuakawa. Ko tala ofaya na e mai ko ia e he otua. Ko ha amanaki le lei ke tau i loi. O ku ke iai pe ai tuunga moe poini. Te tau wau ke pa tau lava o foki le lei. Ke he otua. Pe ka pau te tau mawahe me he poini ko ia ke he poini o e tae toi foki. O ku ke tala ofa mai pe otua. Ko e mea tala mai se tane kia koe e fisi naua. O ku ikai ke te ha me e sai. Fulahi o ko via, o ke te haola le ka koe, ke te hawhamore more ma, ko mea une tala mai. Ka tala mai o tua aia. Ko e momeniti ho situa. Neongo pe ku lanu kula aho fe, aho whaiangala. Te uhanga e o liu ke hina o hange koe fulfulu isipi, pe hange koe sino. Ko e tala ofa ia ku mai ko ia e o tua. Pa tu e tala mai lewa e palofita ko ia ko HOSEA mo SIOELI. Ke ta hanga mua o hai hota kofu. Pe ua na ngata ai ka hai mo hota loto. Ke ta tafoki fuku, pe tafoki kakato ki a sihomo. Pe ta tuku lolo, tuku hota loto, ka whai hono finangalo. Pe ne tala mai rewa e pe te ne ui rewa koe pe moau ko hono foha mo ono fifine. Ko hono kakai, pe te ne hoko ia ko hono otua. Pe toki whakaosi rewa e ako naki na mai ko ia e SIOELI. Kua hua i mai e o tua a hono lau mai. Kua ne o mai ai toko taha o tori o tua. Ai o tua koe lau mari e maha onioni. Ke hoko ia, koe tāke kina ki a te koe. Ke ne hanga e ia o hulu ho tau hala whanonga. Ke ne hanga ia puke ho tau ni ma o whakatonu ho tau hala. Pea tāke kina ki tau tolu. Pa ne tala mai feitu o to tonu ke tau aluai. Mo mea o to tonu ke tau rea aki. Mo ngā ue o to tonu ke tau whai. E hoko ia, ko hatake ne hanga whakamana tui ki a te koe. A ene ngahi wholofola. Tene whakamoni i ki a te koe ene ngahi wholofola. Tene whakamoni i ki a te koe a ngahi wholofola ko ia o kuke ako. A ngahi kikite mo ngahi whakatokanga ko mai e kaupalofita imua. Aia na e whakatou aunga ia ki he kakai i he kuonga ko ia. Pea tuku au mai ia ki a koe pea moau i he ahoni. Ko e ngai te whitoi mo oni koe ni. Ko e ngai te whitoi toka te rini koe ni. Ko ne o si hanga ia o lava i pea kunai ai tesi o taimi. Ko tala noa ne na e hoko he lau i afe tau ia ki mo. Ka koe te whitoi toka te ni mo oni koe ni o ku kei hoko pea.
Te talama pe taua whakaaonga I kotoa ia I he ahoni I he tamaui. Pa te tahanga taua mau ai melia mo lelei mo ngai tā puaki. Aia na e mau he kakaina nau ahi I mua. O ka pau te ta ahi ai mea ta tau I he ahoni. Ko ngahi palo mesi ia, ko ngahi whakatokanga ia, ko ngahi nai ia mo e talatala I whare, o mai e he ongo palofita iki e ua koe ni, aia ko HOSEA pea mo SIOELI. Ko palo mesi mo tuku pā te o atu. Ka pau te tauhanga whakaaonga I hakihi I mea, o ngahi mooni na tau tala noa ki ai pea ahi ia. I he tau mo ui whakaaho. Ke tauhanga whakamooni ia o hange ko e rea nai whai e tāniela. Ke tōtaha ko ia na e pūre I he kautala whikau ai tui ko Nebukanesa. Hanga o mai pēha foi aho e hongo furu. Ahi ia e whakakaukau o kua whakotuu atu. He whakakaukau ia ke matāpure. Ka ilo e tāniela ia ko e toka te line ia. Ko e te whito I mooni whakaotua ia. Nani ilo I lelei e ia a honola. Kana ne talangi. O mai ha aho e hongo furu. Ke hanga o ahi iai. Whetongi e mau mea toko ni. Pea ke sio ai. Pe te mau hā mata lelei whakatua sino. O hange koe ni ihi koe a kunau kai whaka aho. I he mea toko ni o mai koe e tui ko Nebukanesa. Pea ka ose aho e hongo furu. O kui kai ke ririu ho mau whotunga. Pea ke whai ke riha koe. Koe mea e o ku kore mai. I he tau reso ni e hao ni. Ke ona ngata pe I he tau lau, I he tau wako, I he tau whanongo, ka tau hanga whaka ao ngai. A ngai te whito I moi ko ni o ahi. Ke whakatupuraki e tau whakamooni I he tau hanga I loi. Here e tau ahi, ko e ola ko ia o e mea na tau whai, o ku ta tau tofu pe ia, mo e ola ko ni o whamatala I he ngai wholo katoa pe, ko tau lawe ki ai I he aho. O kore ke hanga he o tua whai tāpu Kinautolu. Koe uhi ko mo anga lelei ke mui e tau polokalama. O atu hanga hi koloa whakatua sino ke ho mo ngahi ni ma. Ka uhi koe whatongia, mawhatoki o e mo ui materie koe ni koe family. Ai uniti mahu inga taha. Pea oua mua na ngauri a te ki tau tolo e whamiri e pēsi hunua ki na alalafu. O ka ope atu ai mea kua ne tāpu e kina aki koe. Tau hanga toko ni aka ni ke o te tau tari ke nau o mai o kore mai. Tau whakasio sio, where mo whawhai ngai whainga maari I o tau ngahi ātaka I takita. O e kakai kua teu I he otua. Ke ala atu. Aki a ngai koroa nā ne tāpai ki nā aki koe. Ke hiki hake e nau mo ui whakatoa sino. Pe hiki hake e nau mo ui whakalau maari. A ngahi nima kua tāu pe. A ngahi tui kua vai. Ke whakamālo hii ki nau tolu. Ke nau tawhoki pe hao. Ki ho nau o tua mo ui koe I ahoni. O kore ke ne hangai whawhonga. Pe ke I hoko atu e ne alo ofa. Kiate Kinautolu. A ene mesi, e taimu tau tō no wai. Ka tau mana tui, o kune ke kamo mai pe ka te ki tau tō. Ha, ririu, si tua, si aki, tafoki, oa te ki toi holo mui ki ai. Pa ke sio ka te au. Pa te watu au ai malohi whakalau maari ki te koe. Ke si aki ai tangata whakakakano. Ka ke hoko koe tangata mā oni. Pa ke whakatupulaki a ngahi ulunganga whakaotua oku hau. Mo tangata mā oni. Pa ke whakaulu ai māma ko ia ke māma ngia ai. Ho family. Ke māma ngia ai wheitu uku ke nofu ai. Ke māma ngia ni ihi. O e siasi, o ko ke kauai. Pea whakahai atu ki mamani ai fua ko ia, o ene ongorere. O ku ikai ko e rea pe. Ko e fua ia ko ia, o ku ihe whakakaukau pe ko e atamai,
o ku whakahama ia ki tua i he tau rea, mo ho tau whafonga ai koe sio ata ia ki ho tau roto. Pea toi whakahā ia i he ngā ue o ku whai i ho tau nima. Koe ngahi whaunga ia kune whakahā aki ki mamani, ai fua o e ongo e lei whakawhiawhia ko ia o ku tau kawai. O whakitahapu kina ki Kinautolu e he otua. I he ahoni, o i kai ngata pē i he ahoni, ka he toinga ho o whanonga i he wikeni. O ku whamoni i ka te ki Kinautolu, koe ngahi te to i mooni koe ni. O ku whakaotua ia, o ku mooni ia. O ku whamoni ia, e kei mooni me kuahiri, lo tonga noa o ke kahawa. E hoa Sisu Klasi. Amen.